Himamana a pok i niñ i bebela. Hala a yé bañ i yi mbogog i niñ i i nigil dimamana di pok di niñ bibebela. Dimamana di pok di niñ bibebela bi yé dimamana di poga di niñ bi bi gwéé ndigi pok yada. I ngéda bi yé mbôñgô ba nsébél bo le bacille. I ngéda bi yé ngiiña ba nsébél bo le kok. Mut binam, nuga, tole e, bi nla kon inyule ngim i mamana i pok i niñ i bebela i njôp bo inyu yap. Malép mabe, bitik, mbebi i ke ni bisu, bi nla boñ le mut a kon choléra, tétanos i ke ni bisu. Dimamana di pok di niñ bi bebela bi nla ki nene masai. Mut a nlama hoo ke i ndap matibla inyu i boñ le ba tiina nye i bee bi njôô bi mamana di pok di niñ bi bebela, tiga le bi jôp matjél ni i nyuu yosôna. Bôt ba nla gwélél dimamana di pok di niñ bi bebela kikii jôl gwé, hala wee arme bactériologique. Hala wee yom i nhôla bo i boñ i jam lini, makon ma noña. Di nlama bé nwas yés boña wés inyu u kônde bana yi.